Kini pelajaran nan ketiga yang falsafah anau berimbu, simakkan pulo rasionya. Tumbuh tarago orang tanam barabui sigai nak memanjik sabalik kampuang mencarinya. Sajak urek lapeh kapucuak dari luar taruh ke dalam indak suatu nan terbuang. Batangnya mengandung sagu, makanan orang sanagari jokudo-kudo melamakan. Ruyuang diambil ke pincuran, kok dikabuang di bala-bala, elok kakasau jeka lantai, kapaga narancakana. Daunan tuo jadi atok, nan mudo ke daun rokok, lidih susun jadi sapu. Ijuaknya untuk ketali, saga pun banyak ke gunungnya, buah lama nironya manih, dimasak menjadi gulo di param tua namanya, kok rasan itulah cukup. Sampai kami yang palapahnya, tak pakai karabu api, sabalun datang cati ronson ada buat pemancing cati dakeh. Sungguh pun awak orang betuah, banso anau indak takabua sipai sombong Jawa sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tanah tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di lereng atau nandata, dia di gurun tanah lakuang, inyo besanang hati juo. Daunnya tak rimbuname, indak menggaduh suok kida, kok gugua silaru tuo jatuh belunggua di rumpunyo indak tasai seorang kaladang. Santano manusia mencontoh anau, batang sampia namunyo juo, maku pastilah. Nagari aman kampuang santoso kemah ripah loh jenami bareh murah tanam menjadi. Itulah masyarakat adil makmur di bawah naungan ridha Allah, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sebab itu kata ayahna, tiap orang berpancarian mempunyai aduk masing-masing. Tak ada istilah pengangguran, tak timbun jurang kemiskinan, hilanglah bingit kenan kayu, kecemburuan sosial kecil pemimpin. Sadonya berpotensi, sadonya aktif, sadonya kreatif, sadonya produktif, mandiri hidupnya. Nan buto mengambil asuang, nan pakak malah pebadia, nan lumpuh manggaru ayam, nan bingung suruh-suruhan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan. Niro ndak boleh sombong kelidih dah. Ko indaklah karajo sapu batumpuak sarok di laman dima kata pe adipura. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, daerah buat kaidui api, de api masak nan matah. Mako nyampang ko idui tak berguna, Ilyas santai mudia bermain lah gadang bagendong juo hidup bergantuang keranggae. Malulah awak bakehanau kuranglah pulau dari sampia. Inuk manuangkan tu nak kanduang, bau berpikir dalam-dalam.